La radiodiffusion française présente Jean Gabin dans un récit radiophonique de Madeleine Rapeau et de Léo Ferré, de sac et de cordes. Mon frère, c'était un assassin qui travaillait avec la lame. Et chaque soir, après le turbin, il faisait travailler sa femme. Mon père avait un bar tabac, fréquenté par de drôles de têtes. Ils vivaient tous dans l'aléa et papa plaçait leurs galettes. J'étais alors très jeune. J'ai senti que leur bas de laine filait le mauvais coton. J'ai rompu avec ma famille. Et je suis parti un soir, comme ça, à la rue. Ah, la rue, c'était plus beau que la Technicolor. Le peuple s'étalait aux étals des boutiques. Les couleurs du vert tendre au rouge thermidor faisaient la chaîne et se racontaient en musique. De la rue des Halles à la rue de la Huchette, on connaît Pipine, la reine des bals musettes. Le soir quand elle passe en roulant des mirettes, plus d'un gars du quartier lui dit sans se faire prier: viens Pipine, au petit bal du Sébasto. Oh, oh, oh. C'était, je me souviens, un 14 juillet. 114 juillet en un siècle. C'est peu. La rouge liberté se promenait à peine en dimanche et je l'ai vu qu'il léchait le regard de la foule. Je me suis retrouvé à l'heure où les chats font la noce, enchaîné à ma soif, à ma faim et à ma solitude. Puis tout à coup, je l'ai rencontré. Il était noir comme un dimanche au quartier latin. Frais débarqué de Tombouctou avec des piastres plein les fouilles, ayant fréquenté des fripouilles, il se retrouva sans un sou. Que vouliez-vous qu'il fît contre ça? Eh ben, mais il scira. Il devint mon ami par le sortilège d'une chanson terrible. En effet, tandis qu'il frottait allègrement les beaux souliers des beaux seigneurs, il rabotait leur cœur avec cet air que je n'ai jamais oublié. Connais des gens cafardeux qui tout le temps se font des cheveux et rêvent de filer railleurs dans un monde meilleur. Ils dépensent des temps d'oseille pour découvrir des merveilles. Ben moi ça me fait mal au cœur, car il n'y a pas besoin de trouver un coin où l'on se trouve bien, de chercher si loin. Je le quittai le jour où, s'étant mis à son compte, il cessa de chanter. C'est alors que je m'épris d'une jeune bohémienne et je partis avec elle pour connaître les abris ramassés, les beaux des boiteux, les poules voraces, les gens étranges et la bonne aventure. T'as de beaux yeux, tu sais. Brusquement, cette charmante enfant se donna pour un clown qui la faisait pleurer. Et rivés à leur destin, je les suivis dans ce monde qu'on appelle les gens du voyage. Je connus la monotonie du geste nomade, le métier de partir, les roulottes confortables, et j'en vins à haïr ce monde inventé par la détresse, l'ennui, l'atroce loisir. Et toujours ce clown, cet affreux clown aux yeux peints, à la bouche déformée par l'habitude mécanique du rire salarié, car enfin quoi, il passait à la caisse, le gredin. Ces bourgeois de l'attente me donnèrent la nausée des roues, des places publiques, des fêtes foraines. Ce soir affreux de Londres où brumait mon souci, apprenti né de la lune, je voulus mettre la terre dans une charrette et l'emmener sous l'autre cieux. Et puis je me suis dit: prends ta peine, bonhomme, prends ta peine et fous-lui une trempe. Regarde là, elle ne te ressemble déjà plus. Ça, c'est le supplément pour les couchettes. Au bout de la Tamise adorée de l'ennui, Tamise tamisée aux misaines lointaines, j'ai vu des bateaux d'aventure qui se déhanchaient de mâture. Et je suis parti. Je suis parti sur un de ces bateaux que l'on prend dévotement et qui ont l'air, dans les ports d'aventure, de dormir votre dernier sommeil d'homme terrien. Incorporé, matriculé, dûment fiché. J'ai eu au large un réveil imprévu. La prison sur un bateau, c'est la pire de toutes, parce qu'elle bouge. La mer était ma complice, sans concession, avec sa terreur météorologique et son inviolabilité décourageante. Amante servile d'un quelconque vent d'est irritable et orgueilleux, je l'ai dressé au naufrage.
Mais qu'a-t-il donc cet équipage déguisé en concierge d'hôtel? Mais qu'ont-ils donc, ce capitaine et leur sextant? Que cherchent-ils dans les étoiles? Quelque raison de déserter leur lassitude? Mais non pas, mon bon ami. Ils cherchent simplement la latitude. Et c'est ça ce qu'ils ont fait de la mer. Une grande carte compartimentée où ils n'ont plus rien à découvrir. Mais ce jour-là, vous fîtes une rencontre capitale. En proue, la grâce d'une femme incluse au beaupré. En poupe, un dragon impénétrable et crâne tous. Au gréement de la toile et encore de la toile cernée de hauts bancs d'azur et d'or. Dans ses flancs, la terreur. C'est ainsi que vous apparut le dernier bateau pirate, Madre de Dios. Épouvantables assassins de l'Atlantique, négriers fous, torse maculé, vous avez le remords tranquille avec la trique. Et les flottes de l'or qui dorment loin d'Europe, au fond des mers figées par le regret, balancent doucement leurs vergues philanthropes. Pendant que vous songez noyer de l'aventure, aux ventres que vous n'avez pu violer, les ventres d'or de ces bateaux calmures. Ô marins de la course étoilée de rapine, les galions sont ventrus et vous régnez terriblement dans les mémoires sous-marines. Dans les flancs du Madre de Dios, gonflé comme une outre d'amour, je terminais ma carrière de marin pour devenir pirate. Au début, à la cale, les ailes de la mort me frôlèrent. La mort, c'était Johannes de Hambourg, le finisseur, qui avait contracté durant son séjour aux galères une maladie qu'on appelle le mépris de la vie, de la sienne et de celle des autres. La mort, c'était Angot, qui pourtant n'aimait pas le sang. À l'abordage, j'avais remarqué le chic avec lequel il évitait toute effusion. Par contre, il noyait très bien. Parmi cet équipage digne d'intérêt, je me souviens aussi de Rapace, le trop viril qui violait ses dames par constitution et par devoir, plus que par goût. Et au milieu de tous ces hommes sans foi ni loi, il y avait un Dieu. Maître avant Dieu, c'était Santa Maria. Avec lui, ce bateau pirate était devenu une épopée à voile. Il dressait ses brutes à coups de lyrisme, de poésie et de musique. Les voyages ne forment rien du tout. Ça m'était difficile de croire à mon destin, sachant que tous les rêves se brisent comme les vagues au long des côtes. Santa Maria avec une gueule à perdre, il le savait. C'est pourquoi il pouvait se permettre d'avoir la confession joyeuse. On trahit toujours quelque chose. L'important, c'est de savoir choisir ses trahisons. Lui, il avait su. Les deniers me crevaient les poches comme un songe, et je fus tout à coup dévoré à quelques milles d'un port du monde du désir de conquérir la terre. Je quittais pour toujours le Madre de Dios et m'en allais humant un peu d'humanité. D'humanité. C'est alors que je te rencontrai. Tu faisais partie des grandes catastrophes qui n'arrivent qu'une fois. Dans un bouge à peine connu, j'ai cueilli l'or de tes prunelles. Tu t'es découverte mieux qu'un fruit, tu t'es arraché. Tes seins n'étaient-ils pas plus certains que les pêches volées au crépuscule dans le champ du voisin? Tes lèvres dansaient la pavane. Enchaîné à l'azur qui te suit à la trace, j'ai sabré ma vie de sac et de cordes, et je me suis vendu à toi mieux qu'un forban. J'ai réinventé ta vertu, et tu m'as inventé à ta mesure. Un soir, j'ai mis à la voile comme un corsaire impénitent sur ton corps écru, et mes toiles t'emportèrent dévotement. Tes dentelles faisaient la voile à ma frégate et frémissaient d'amour au sextant de ma race. Hôtel. On sait un peu trop sur certains mecs et pas assez sur d'autres. Non, Max. Pourquoi tu te mêles, toi, hein? Du chagrin, famélique catin aux yeux de l'innocence. La rage que je t'immole aujourd'hui à la force des alphabets rougis sur ma peau de chagrin forme 1000 drapeaux que mon âme dégorge. Tu m'as fait les mains de l'ennui, des mains à vêtir la chimère. Tu m'as fait les mains du silence, des mains à trancher le hasard. Et j'ai joué à Colin Maillard pour me cogner à ton absence. Tu m'as fait les mains de la haine. Quand il soufflait sur ton corsage, le vent de la miséricorde, comme un pendu au bout de ma corde, je balançais. Quand il soufflait sur nos voyages, le vent de la désespérance, comme un pendu sur ma potence, je desséchais. Et quand il a soufflé l'amour, au voile de ton beau navire, afin que nul ne puisse en rire, pourquoi ne t'ai-je donc pas tué? Mais d'accord, mon cher, mais les affaires sont les affaires, et c'est aux affaires.
Garçon, deux blancs-secs. Garçon, donnez-moi un peu d'oubli. Monsieur ne préférerait-il pas un peu de justice immanente? Juste une larme. Oh non, merci, l'a dit Germain. Pour obtenir un solide estomac, je me fis tous les jours de mes mois une tête à l'image des autres. Je me mis à vivre avec mon temps. C'est bien le moins que je lui devais puisque je travaillais au pourcentage avec lui. Au début, j'ai joué le jeu de la société, tant que j'ai eu des partenaires corrects. Puis j'ai passé la main. Ils n'ont pas aimé ça. J'ai donc repris les cartes et j'ai triché. Les copains, ça s'use vite. Ça sert une ou deux fois. Pourtant, j'en ai eu 12. Et 12 apôtres. Pas les autres, comme les apôtres. Ils me redonnèrent quelques goûts pour le couteau, le pinard et la musique. Ces zouaves-là dégageaient une chaleur fraternelle assez peu commune, d'ailleurs. Les soleils grelottants allaient faire la chaîne pour se dorer le cul au feu de leurs chansons. Et ils leur tricotaient des pullovers de laine. Moi, j'inventais pour ces gars-là d'ardents repères. Et voilà, tout ça finit en tôle. Que vous dirais-je des prisons? Pour moi, elles étaient sans barreaux, les murs étaient des fenêtres. Pour certains, c'était une étape à brûler, et pour tant d'autres, la haine. Pour soulever le toit qui me pesait, je n'étais pas le seul à attendre l'orage. Enfin, ma vie reprit hors de ces prisons de malheur. Je passais comme l'or au crible des combines. Cette fois-ci, je buvais la lie avec la coupe. J'étais couché sur tous les registres, comme un compte en main courante. Papier, s'il vous plaît. Vous avez votre permis de travail? N'oubliez pas le certificat de domicile. Préparez vos passeports, messieurs, dames. Voulez-vous remplir votre fiche, monsieur? Ah, foutez-moi la paix, état civil du monde. Foutez le camp, allez-vous-en. Rentrez chez vous, vous lirez ça dans le journal. Ça sera imprimé, tout sera imprimé, tout. Et puis vous le lirez, et puis vous le croirez. Parce que dans les journaux, on raconte tout. Hein? Ils sont bien renseignés, les journaux. Allez, foutez le camp, allez, vous allez attraper froid. Et je devins Judas d'Europe, ou bien d'ailleurs. Je sus qu'entre un vrai passeport et un faux, il n'y avait pas de différence de nature, l'important étant de passer. Mais une différence d'intention, et que ceci n'avait aucune importance. Parce qu'après tout, quoi, il suffit de savoir nager pour traverser toutes ces rivières qui se foutaient perdument des barricades préfabriquées. Toutefois, vraie ou fausse, il me fallait une carte d'identité. Oh, j'en eus ma vie durant une bonne centaine. Ce qui me paraît détestable dans la morale, c'est que c'est toujours la morale des autres. Chemin de croix faisant sur les routes du monde, je connus une race d'hommes étranges. Ils portaient la houppelande de leur solitude comme une décoration trop évidente. C'était un uniforme qui collait à leur peau tel un tatouage indélébile. Les émigrants. Je m'en souviens. Ils étaient 100 ce matin-là sur les frontières de Pologne, les émigrants d'Arizona, avec leur cœur au bout des pognes. Et on les comptait lentement, comme on compte la galette, en paquets de 10 et de 100, avec le doigt sur la gâchette. N'étant pas suffisamment documenté sur le sens des mots ennemi, allié, supérieur, inférieur, arrière, avant, je n'attendis pas l'occasion, d'autant moins volontiers qu'une nuit je reçus la visite de mon fantôme qui me susurra sur le mode ironique « Petit soldat deviendra grand, pourvu que Dieu lui prête vie. Un beau drapeau et des gants blancs avec un zeste de génie. Petit soldat deviendra grand et s'en ira les pieds devant. » Partout autour de moi montait une âcre odeur de mammifères, et chaque aube ouvrait son œil de neige sur un monde à subir. Je me mis à croire à la force du temps, et je ne regrettais pas le sens de cette découverte. Tout passe. Cette guerre-là passa. Je pris mon sac de souvenirs et le postai malgré moi à la poste des autres fois avec 2 sous d'indifférence. Je décidai de me fixer définitivement à Londres. La nuit, sans craindre des visages et des ombres, j'écoutais sans comprendre les voix. À l'heure où personne ne sait plus où il va, je me promenais avec mes consonances de Tottenham Court Road à Kensington Garden. Si j'avais eu le sens du repentir, c'était le moment ou jamais de me vêtir des chaudes laines de la contrition près d'un confessionnal loué à l'aveuglette. J'avais gâché ma vie, c'était clair. Mais pourquoi m'obstinais-je à croire qu'il existe de beaux gâchis? C'est alors que j'extirpai de mon souvenir les raclures d'une mélopée que me chantait mon ami, vous vous souvenez, le petit cireur noir. Et j'en frappai une mélodie dure comme la pierre qui se vendit à la criée des marchands d'art.
Ils la consacrèrent chanson à succès et m'autorisèrent par la suite à créer des opéras sans musique et des films sans images, qui se vendirent également très bien. Le tout étant d'être commercial, tout me donna à penser que je devais l'être. Et je commençais à faire des projets et des rêves savoureux. Je pense que quand on mettra les cons sur orbite, t'as pas fini de tourner. Mes amis qui m'étiez fidèles, où serez-vous? Où serez-vous? Tandis qu'enfoui sous la terre, j'attendrai le temps qu'il faudra, l'ami lointain qui fleurira ma tombe, aux fleurs de la chimère. C'est à cette époque que j'ai dû mourir. En effet, toute rumeur avait cessé. Les astres s'en allaient sans rime ni raison, déglinguant l'édifice encombré du mystère. Je perdis tout à coup le poids de ma solitude. Sur ce monde que je venais de quitter s'abattaient d'étranges voix plaintives et triomphantes qui disaient... Il n'est bientôt plus temps de penser, mais vous allez apprendre à penser. Vos visages pâles sont déjà cernés par celui de la mort. Vos quenouilles n'ont plus aucune imagination. Regardez, regardez votre argent. Votre maigre argent s'effiloche. Vos comptes d'apothicaire ne ressemblent pas du tout aux comptes tout court. Quand le silence s'étalera dans vos âmes et que planera sur votre monde immense et désaffecté l'image banale et terrible de la trouille, encore une fois, une dernière fois, nous vous le demandons, frères humains. Et ce n'est qu'un coup de semonce. Laissez-moi, hein! Rentrez chez vous tout de suite, j'appelle les gendarmes. Ils ont déjà eu affaire à eux ce matin, j'aurais pas dû les relancer. Et laisse les dents, ils sont ronds comme des boules. Oui, monsieur. Plein comme la mer, en sucre à bord. Il y a longtemps que vous attendiez ça, hein? Et ben, ça y est. Comme ça, vous pourrez causer et égayer vos soirées d'hiver. Ah! Albert, ils me font mal aux yeux, tirons-nous. T'as raison, va. On n'a rien à foutre chez les Français moyens. On n'appartient pas au même bataillon. Et lesquels, qui c'est qui va les payer? Adressez-vous à l'intendance. Nous, on paye plus. On ne connaît plus, on ne salue plus. On méprise.